Naimbag nga aldaw yung manenubing. Itatta nga aldaw, adalen tayo, iti mathematics to. Siya, ni Teacher Maricel, iti mangisuro kada kayo itatta nga aldaw. Nakasagana kayo kadin ubing? Iti adalen tayo, ket may panggep, ti panagbilig, ti numero, usaren, ti relation symbols. Sakbay nga mapan tayo, iti adalen tayo itatangal daw. Intayo man subyanan, dagiti na adalyo, idinapan a Domingo. Ited ti expanded form, dagiti sumaganad a numero. Rugyan tay garuden ubing. Umuna, 5 inem apulo. Kastoy ti expanded form na. May kadwa, 3 o 4 ket maysa. Kasat numet ti expanded form na. May 3, 9 ket 4. May 4, 20 ket maysa. Kastoy met ti expanded form na. May 5, 70 ket 6. Kastoy ti expanded form na. Gusto met laing dagiti sumbat ti ubing? Mga aramiden tayo. Adda iti table ditoy. Maikabil ti bilang. Ikanyo ti check. No anya, iti place value, iti naugedan a bilang. Mabaling na daytoy ket sagsasanga gasot, sagsasanga pulo, wenno saggagaysa. Umuna, 2 ket 7. Inaugedan a bilang ket 7. Anya ti sumbat na. Saggagaysa. May kadwa, 5 tinaugedan a bilang ket 5. Anya nga tati place value na daytoy. Gusto, sagsasagasot. May 3, 9 ket 7. Tinaugedan a bilang ket maysa. I-place value na ket sagsasanga-pulo. May 4, 8 ket 2. Anyamet, iti place value, iti numero ato. Saggagaysa. May 5, 10 ket 7. Anyamet, iti place value na, iti 0. Iti sungbat na ket, sagsasanga-pulo. Mapantayo nga ruden, iti sumaruno. Adda iti ladawan ditoy. Anya iti makitkita yu ubing. Gusto, adda dua nga ubing nga agpitpidot iti bote. Anya nga tati aramiden da kadagito nga bote. Kayat yung nga maamuan ubing,
Dumngeg kayo nga rod, tabasaek, ti maipapan, daytoy ladawan. Ni Maria, ken ni Manong nga Jose, ket agnanaet iti urban a lugar. Iti Sabado, agururnong da iti plastik a bote. Plano da nga ilako dagitoy tapno makatulong da iti naganak da iti daytoy a tiyempo ti pandemya. Ni Maria ket nakaurnong iti 12 ket 2 a bote ket 10 met kini Jose. Naawatan nyo met laeng ubing? Taek man no naawatan nyo met laeng nga rod. Sungbatan dagiti sumaganad a saludsod. Umuna, sa dino nga agnanaed da Maria ken Jose. Gusto, agnanaed da Maria ken Jose iti urban a lugar. May kadwa, anya ti ubrada kada Sabado. Gusto manen. Ti ubrada kada Sabado ket agururnong da iti boote. May katlo. Mamati kayo kadi nga adda ti kwarta iti panagpidot ti bote. Gusto. Adda kwarta iti panagpidot ti bote, gapu ta mailako daytoy. May kapat, apay nga araraniden da daytoy. Wen, araraniden da daytoy, tapno makatulong da kadagiti naganak da. May kalima, nasayaat kadi atuladen isuda. Gusto, nasayaat atuladen da Maria ken Jose. Mapantayo nga ruden iti adalen tayo itatta nga aldaw. Mano abote tinaurnong ni Maria. Gusto, nakaurnong ni Maria iti 10 ket 2. Mano abote tinaurnong ni Jose. Nakaurnong met ni Jose iti 10. Siya sino ti ad-ado tinakolektana? Ni Maria kadi wenno ni Jose? Ni Maria ti ad-ado tinakolektana, gapu ta nakakolekta daytoy iti 10 ket 2. Kasatno yung nga naamuan ubing, nga ad-ado ti 10 ket 2 ngem 10. Kaya't yung nga maamuan, takwaten tayo garud, no apay nga ad-ado tinaurnong ni Maria ngem ni Jose. Usa rin tayo iti place value chart. Nga addaan iti place value nga sagsasanga gasot, sagsanga pulo, ken saggaysa. Ni Maria ket adda na ala na nga 10 ket 2. Mano nga 10? Maysa. Ken 2 nga saggaysa. Ni Jose adda na ala na nga maysa nga sagsanga pulo ken awan nga saggaysa.
makita yu ubing, iti batog iti place value nga saggaysa, ad-adu iti bilang nga 2 ngem ti 0. Iti met place value nga sagsangapulo, agpada nga saggaysada nga sagsangapulo. Kaya nasawen, ad-adu nga talaga tinakolekta ni Maria. Anya dagiti simbolo nga usaren tayo tapno maipakita tayo ti panagdilig ti numero. Ad-ado, simbolo nga usaren no ad-ado ti umuna nga bilang. Basbasit, simbolo nga usaren no basbasit ti umuna nga bilang. Agpada, simbolo nga usaren no agpada ti bilang. Naawatan niyo ubing? Sabali pa'y apagarigan. Nakaburas ni Tata Gudo iti sangagasot 23 nga bunga ti parya idinto ta nakaburas met ni Nana Brenda tis sangagasot 25. No pagdiligen tayo dagiti bilang tinaala da parya kasano iti panangisurat tayo. Anya ti simbolo nga mausar. Tinaala ni Tata Gudo ket sangagasot 23. Tinaala met ni Nana Brenda ket sangagasot 25. Ti simbolo nga usaren tayo ket basbasit. Basbasit tinaala ni Tata Gudo ngem ni Nana Brenda. Padasen nyo nga roden ubing, da kayo met tata iti agsumbat. Pagdiligen da kami. Umuna, 7 agasot ket 5. Ken 7 agasot 50. Anya ti usarin tayo a relation symbol. Basbasit, may kadwa, sangagasot 60 ket 5. Ken 5 gasot 40 ket 6. Anya ti usaren tayo a relation symbol. Ad-ado, may katlo, sangagasot 10 ket 3. Ken sangagasot 30 ket maysa. Ti mausar a relation symbol ket basbasit, may kapat, 6 agasot 50. Ken 6 agasot 50. Daytoy ket agpada, may kalima, 9 agasot 80. Ken 9 agasot ken 8. Ti relation symbol nga mausar ket ad-ado. Naglalaing kayo ubing. Mapantayo nga roden iti usumaruno nga aramiden yo. Mapantayo nga roden ti sumaruno nga aramiden yo. Pilyen ti usto. Umuna, sangagasot 30 ket 6. Ad-ado ngem blank. May kadwa, 2 agasot 80 ket 6. Basbasit ngem blank. May katlo, 9 agasot 80 ket 6 ket agpada iti blank. May kapat, 2 agasot 80 ket 9
ket ad-ado ngem blank. May kalima, upat agasot, 30 ket maysa, ket basbasit ngem blank. Sungbatan nyo nga ruden ubing. Isungbat iti umuna a bilang ket sangagasut 20 ket 5. May kadua, upat agasut 30 ket 6. May katlo, siyam agasut 20 ket 6. May kapat, sangagasut siyam apulo. May kalima, upat agasot 30 ket 2. Maragsa ka naklaunay ubing, kanaawatan nyo iti leksyon tayo. Mapantayo nga ruden ti maudi nga aramiden nyo. Tingi-tingen. Mangisurat ti numero nga mangbukel kadagiti sumaganad. Isurat yo, iti sungbat yo, iti kwaderno yo. Umuna, 5 gasot ket 7, ket ad-ado ngem blank. May kadwa, 3 gasot 50, ket basbasit ngem blank. May katlo, 7 gasot ket 3, ket agpada iti blank. May kapat, upat agasot 50 ket maysa, ket ad-ado ngem blank. May kalima, sangagasot ket 50, ket basbasit ngem blank. Kablaawan kayo ubing, nalpasyo manen iti maysa a leksyon. Yamanak tiin kayo panagdingeg.